Di bâbâ tebbel. Kok ngatela, ngatela? Hujan, Bos. Mana, Om? Ini meledak. Tak bisa, Om. Meledak. Pun tak tahu, tak baca apa. Macam mana benda rumah? Ojan, Don. Bah, de tos apa? Pakwa, pakwa. Ah, kalah, berarti bangun lagi. Oh, benar, kenceng urip. Yuda, deh. Bân jhâ' ghuna kalambhi, Yud, tolong, Yud. Yud, tolong, Pak, kalambhi macan botak neggu' sakalè. Ta' neggu' sakalè. Yâ, yâ, dâ' remma yâ, bânnya' sè ta' kalambhiyân, tapè neggu' yâ. Teggu', Yud. Nah, teggu', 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 tongar ghâllu yâ. Dimma, Pak? Oh, yâ, Dek, yâ, Dek. Tolè, Yud, teggu', Yud. Udah. Udah. Ca'na ghun sakonè'. Padâ rajâ. Hah? Padâ rajâ. Dimma? Yâ. Kok cukup sè dimma sè padâ rajâ. Bâdâ. Pateppa' kèna, cok, dâ' iyâ, bun, kèna. Bun. Aja sojo. Engko' pecah jaket ko'. Iyâ, naik mobil pon, ceploh pon. Cok, bapa'na ta' dâ' iyâ. Kok ada beda? Hanya ada yang tello. Iyâ, mungkin buru mangkat. La, la. Lewat, lewat nak ya? Nak ya? Guna. Telur tetangga kita. Lah, neng madon. Ngallè, yuk. Ngallè, jhâ' yuk. Ente' ghâllu. Ente' ghâllu, lècèn, Chan. Ente' ghâllu. Ente' lècèn, yâ. Lècèn. Senin paling gila gua kali ya.